מעני איך האף מיר א גוט יאר. וואס מאכסטו עפעס גוטס? הודי להשם כי טוב. So ס'איז געווען advertised דורך די OJBA אז ס'דא א leader forum. So איך וויל אביסל אריינגיין אין דעם וואס איז וואס איז דאס? איז עס אן event וואס איז געמאכט פאר כל הקהל, אזא OJBA style, אדער נאר פאר מענטשן פון OJBA, אדער פאר יעדן איינער בכלל? לאמיך אביסל הערן פון דיר. Sure, sure, שכוח יואליש. Basically די leaders forum, אויב דו געדענקסט יארן צוריק האבן אונז אויך געמאכט א event, אונז האבן געמאכט גרויסע conferences און גרויסע events, און יענץ איז usually זייער סאך פאר, מען לערנט זיך אסאך זאכן, but ס'איז educational, ס'איז motivation, inspiration, just צו פארשטיין different topics וואס מען ווערט discussed און networking און אזא מין אזא מין type of event. אבער במשך די יארן האבן מיר אונז געמאכט די leaders forum, אונז האבן שוין עס געמאכט 18 מאל, און די קאנצעפט פון דעם איז, ס'איז נישט קיין event, ס'איז א workshop. די חילוק פון א event און א workshop איז אז as we train, as we, ווען איך train certain חלקים, זיצסטו מיט א ביכל, א workshop book, און דו שרייבסט אריין זאכן וואס איז נוגע פאר דיין ביזנעס. So יעדע section פון די פון די book איז related צו די content וואס מען teach ט, און דאס איז א workshop. יעצט, איך האב עס געמאכט פארוואס? ס'האט זיך אויס, איך בין געקומען צו א point, ווי קיין עין הרע ברוך השם אסאך אסאך content איז אינדרויסן דארט און מענטשן רופן ארויס און פרעגן די קשיא יענע קשיא און מענטשן זענען זייער צומישט, ספעציעל ווען companies וואקסן, זענען אין א stage פון וואקסן און מ'הייבט אן צו האבן employees, מ'דארף זיי האלטן accountable, מ'דארף פארשטיין וואס מ'זאגט זיי, וויאזוי hire ט מען properly, וויאזוי train ט מען properly, וויאזוי delegate ט מען properly, ס'איז אזויפיל זאכן וואס גייט אריין אין growing א ביזנעס וואס מ'וואקסט נישט אויף מיט, דו פאלסט אריין דערין because ביסט האסט אנגעהויבן א ביזנעס אליין און יעצט all of a sudden טרעפסט דיך מיט א גאנצע טיעם. האב איך decided one time לאמיך מאכן אן event ווי מען קען דורכגיין אלעס וואס גייט פאר פאר א ביזנעס owner, just די mindset פון א leader זאל זיין קלאר, מיט אלע חפצים וואס ער דארף האבן, די actual tools וואס ער דארף האבן צו קענען וואקסן זיין ביזנעס. כ'האב עס געמאכט במשך די יארן 18 מאל, יעדע group איז געווען א group פאר זיך, מען האט עס געמאכט ברוך השם און די feedback איז אייביג געווען זייער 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 פאזיטיוו. געקומען קאוויד, ס'געווען אנדערע זאכן, מען האט עס צוביסלעך ווייניגער געמאכט, און at that point איז געווען אסאך אנדערע events, און איך בין נישט געגאנגען ווייטער מיט די leaders forum. אפאר וואכן צוריק איז געווען advertised אז מען גייט עס מאכן אין לאנדאן, און ס'איז געווען ברוך השם זייער א successful event, ס'איז אויספארקויפט געווארן נאך סאך פאר די צייט פון די event האט געדארפט זיין, און ס'איז געווען דארטן איבער 40 leaders א גאנצן טאג פון literally פון פארן 10 צופרי ביז 7 ביינאכט, און מ'האט פארברענגט א טאג צוזאמען, עס איז יעצט דא אסאך follow up since then, ס'איז געווען זייער זייער א powerful טאג. צוריק געקומען פון דארט האב איך גערעדט צו מענטשן, האבן געזאגט פארשטייסט נישט, האסט שוין אזוי לאנג נישט געמאכט און דא, ביסט געפארן ביז לאנדאן, דא וואס טוט זיך מיט די חברה דא, ביזנעס לייט דא. ביסט היימישער? יא, האב איך גע partner ט מיט מיט די OJBA, מיילעך וועבער און זיין זיין טיעם, וואס זיי anyways מאכן events און זאכן, זיי האבן געזאגט לאמיר אונז זיין די וואס גייט מאכן sure אז דאס געשענט כסדר פאר כלל ישראל דא אין אמעריקע, און ברוך השם June 2 גייט זיין אזא event. אה, קודם לאמיך אראפשרייבן June 2, דאס איז א וויכטיגע date, עס איז ממש אט אט. יא, יעצט פאר דריי מינוט. לאמיר דיר זאגן עפעס, אסאך מאל מענטשן פרעגן, ס'גייט יעצט געשען, יעצט מאכסטו עס, אונז האבן אייביג אזוי געמאכט, ווייל דאס איז נישט קיין גרויסע event, מען רעדט נישט דא פון 500 מענטשן, 200 מענטשן אדער אדער 1000 מענטשן וואס איז געווען ביי LTV events וואס אונז פלעגן מיר מאכן יארן צוריק, דאס איז א קליינע זאך, פארוואס? עס איז א workshop, so לאמיר זאגן די event איז גע cap ט פאר 30 business owners, so טאמער דו קומסט מיט דיין שותף ביסטו צוויי פון די 30, דאס איז נישט 30 plus, פארוואס? Because דאס איז א workshop, בשעת מען ווייזט פאר מענטשן וואס צו טון, גיי איך ארום די עולם, מענטשן זאגן מיך, לאמיר זאגן מיין ביזנעס, איך שרייב דאס, מאכט דאס sense אדער נישט? ס'איז זייער א personal experience פאר די business owners דארטן. און און נאך מער פון דעם, במשך די יארן איז דו ווערסט friends מיט אנדערע business owners, ווייל ווייל מ'דארף זיך העלפן איינער די צווייטן, און די בעסטע זאך איז קנה לך חבר, און דו זעסט יעצט א מענטש וואס איז זייער א similar industry ווי דיך, אדער זייער א similar stage of business, און דו זעסט וואס ער האט עס געמאכט און דו האסט עס געמאכט, מען רעדט ביי lunch, און ס'ווערט א זייער א דיבוק חברים so to speak פון די content וואס מ'לערנט. So, מ'דארף נישט יעצט, מ'דארף נישט חדשים עס צו פלאנען, איך פלעג עס, because מ'לייגט עס ארויס, ס'איז שוין ברוך השם דא א חלק וואס האט שוין אויפגע register ט, as soon as ס'איז ארויסגעגאנגען, די מענטשן וואס פלעגן מיך פרעגן כסדר, like ווען מאכסטו די נעקסטע מאל, כ'האב זיי געלאזט וויסן אז ס'גייט געשען. איך ווייס נישט פונקטליך וויפיל slots ס'איז נאך דא available, דאס איז מיילעך'ס און די OJBA team's ארבעט, but פאר דעם, אונז האפן בסייעתא דשמיא ס'וועט זיין אויספארקויפט, because דאס איז א זאך וואס business owners מישענען זיך זייער שטארק. כל יו אייביג צו זאגן איז, ס'איז זייער גרינג צו צו grow ען א ביזנעס, ס'איז זייער שווער צו scale ן א ביזנעס. וואס מיין איך צו זאגן דערמיט איז, אנהייב ווען דו הייבסט אן א ביזנעס, ביסט excited, ביסט motivated, און דו ביסט זייער מצליח. הייבסט אן צו scale ן, הייבסט אן צו האבן ארבעטערס, יעדער טראכט, יענער טראכט נישט אזוי ווי דיך, יענער טוט נישט אזוי ווי דיך, און all of a sudden, אוי וויי, איך דארף יעצט manage ן employees, איך דארף יעצט וויסן וויאזוי איך האלט זיי accountable, איך האב איך האב אזויפיל חלקים אין מיין ביזנעס, מיין ביזנעס האט שוין היינט. מיין product, מיין services, מיין marketing, מיין sales, מיין finance, יא, ס'הייבט אן צו וואקסן און דו פארלירסט אביסל grip. און זייער סאך מענטשן זענען זייער successful מענטשן, זיי פארלירן נאר א grip. כ'רעד שוין נישט אז ס'איז דא ביי אונז זייער סאך א issue אז מ'לערנט זיך נישט וויאזוי צו delegate ן, און all of a sudden די boss, ער בלייבט די bottleneck אין דיין ביזנעס, ער בלייבט דארטן די מענטש וואס האלט אלעס אן, און ער האט מענטשן actually וואס ער צאלט payroll, זיי קענען אראפנעמען אסאך פון זיין קאפ, but ער ווייסט עס נישט ווי איבערצוגעבן. די event איז א full day event און מ'גייט דאס אלעס cover ן. לאמיר דיך געבן אביסל א טעם וואס גייט פאר אין אזא טאג. די טאג איז צוטיילט אין דריי חלקים. די פארמיטאג איז צוטיילט אין צוויי, which איז די ערשטע זאך איז די mindset פון א leader, just דיך אריינברענגען וואס איז די חילוק פון א ארבעטער און א leader און א manager, וואס איז די responsibility פון א leader, אז דו ביסט א business owner, ווי דארף דיין קאפ גיין, ווי דארף דיין צייט גיין, וויאזוי דארפסטו, אויף ווי דארפסטו focus ן, דאס איז די ערשטע חלק פון טאג. נאכדעם גייט מען דורך א SWOT analysis אין דיין ביזנעס, און איך לערן ענק א process וויאזוי דו גייסט דורכגיין יעדע חלק פון דיין ביזנעס מיט pen און paper צו identify ען ווי זענען issues אין דיין ביזנעס. ווען מען ענדיגט פאר lunch walk סטו ארויס מיט עפעס וואס הייסט א winning document. די winning document בסייעתא דשמיא שטייט גרויס פון אויבן, וואו דו שרייבסט פאר דיך קלארערהייט אויב איך גיי טון די זאכן, דארט איז ווי די bottleneck פון מיין ביזנעס. אויב איך טו די זאכן, קען איך מיך זען double ען מיין sales, קען איך מיך זען triple ען מיין sales, קען איך זען הרחבת הדעת, whatever it is. So דו walk סט ארויס מיט איין page, ס'איז אזא שיינע גרויסע שיינע template, וואס דו פילסט דארט אויס דיינע priorities, דיינע goals פאר די נעקסטע פאר חדשים אדער יאר, ווענדט זיך וויאזוי דו ווילסט עס מאכן, דיינע task, ווער גייט זיין responsible פאר יעדע זאך, דיינע, so basically, כ'וואק דורך די גאנצע framework. וואס איך האב ליב צו זאגן פאר מענטשן, דו walk סט נישט ארויס מיט א זאך וואס א final final זאך, because דו האסט א טיעם, דו ווילסט עס טון מיט דיין טיעם אויך אסאך מאל. אבער איך לערן דיך אויס א process וואס דו גייסט טון די ערשטע מאל דארט, נאכדעם קענסטו עס גיין און איבערטון מיט דיין טיעם. קענסט נעמען א ליידיגע ביכל נאכאמאל, און לאמיר זען די זעלבע process וואס דו האסט זיך יעצט געלערנט, לאמיר עס טון אויף א גרעסערע פארנעם. דאס איז אלעס פארמיטאג. נאכמיטאג גייט מען אריין אין עכט עכט אין tactical זאכן, וויאזוי מען interview ט, וויאזוי מאכט מען sure אז דו hire סט די ריכטיגע employees? וויאזוי מאכסטו sure אז דו האלטסט דיינע מענטשן accountable? פארוואס האבן מענטשן מורא צו געבן א קאמפלימענט פאר אן employee? ווייל יעדע מינוט וואס מען גייט געבן א קאמפלימענט גייט מען בעטן א raise, יא? כ'זאג אייביג פאר מענטשן אז דו ווילסט זיין זיכער אז נישט צו באקומען א raise, בעט א raise, I'm sorry, ווילסט זיין זיכער נישט צו באקומען א קאמפלימענט פונעם boss, מאך זיכער צו בעטן א raise as soon as ער געט דיך א קאמפלימענט. יא, וואס איך מיין צו זאגן דערמיט איז אז איך train א process אז ס'ווערט נישט, נישט אלעס איז about די געלט, און נישט אלעס איז איך האלט דו ביסט יא מצליח אין דיין דזשאב, דו האלט ביסט נישט מצליח אין די דזשאב, איך לערן אויס א process פון ווען דו ווערסט גע hire ט, פון ווען דו לייגסט ארויס א job opportunity ביז ווען דו hire סט, קענסטו האבן א process וויאזוי גייט מען track ן צו דער מענטש איז successful און valuable פאר די קאמפאני אדער נישט. און דאס אליין האבן מענטשן געזאגט אז די ערשטע מאל זיי האבן געזען א נייע מהלך וויאזוי מ'גייט צו מיט employees, ס'האט עס אזויפיל גרינגער געמאכט, מענטשן זענען אוועקגע walk ט פון דארט און אנגעהויבן צו זיצן מיט זייער existing employees, change ן די מהלך און מאכן sure אז ס'איז דא א געהעריגע פלאן, ס'איז געווען א eye opener נישט נאר פאר די boss, די ארבעטער אויך, ער ווייסט וואס מ'וויל פון אים. נאכדעם לערן איך ארויס די process פון time management, time management איז היינט די וויכטיגסטע זאך, די איינציגע זאך וואס מ'קען נישט קויפן אויף Fiverr איז צייט, יא, so איך לערן אויס א process, זאכן וואס האט געארבעט פאר מיך, זאכן וואס איך האב געזען ארבעטן פאר ריזיגע successful business owners במשך די יארן, א process פאר דיין calendar, פאר דיין time management, פאר דיין email management, די גאנצע זאך, און נאכדעם גייט מען delegation מיט נאך אפאר אסאך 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 זאכן וואס מען פאקט אריין. דו walk סט אוועק, באקומסט א drive, א Google Drive folder, אלעס וואס מ'האט געלערנט, יעדע זאך וואס כ'האב געזאגט, איז דא templates פאר עס. So דו walk סט אוועק, okay ווי הייב איך עס אן צו טון, דארפסט א template פאר א job description? בומס, pull סט עס ארויס. ווילסט דיך יעצט לערנען צו delegate ן? האב איך א guide וואס איך גיב דיך, הייבסט אן צו קוקן ווי דו spend סט דיין צייט. די workbook, א ליידיגע workbook צו טון מיט דיין team members, און אזויפיל אזויפיל, די slides באקומסטו, אלע די זאכן, so דו walk סט נישט אוועק פון דארט פארלוירן. So. כ'ווייס איך רעד לאנג און איך ווייס איך רעד אסאך און ס'איז שוין א גאנצע לענגערע conversation. כ'פיל מיר ווי שוין אביסל דארטן. יא, so דאס איז זאך. Now, איך וויל דאס מיך פרעגן פאר וועם איז עס און פאר וועם איז עס נישט, ווייל ס'איז זייער אן important question. איך געדענק כ'האב דיר אמאל געפרעגט וועגן ביזנעס איין שאלה וואס איך זעה דא גייט עס פארענטפערט ווערן וויאזוי מ'נעמט עס פון ווי מ'איז צו גיין צו די next, אסאך מאל איז דאס זייער שווער ווייל מ'דארף אויפנעמען נייע ארבעטער, מ'דארף delegate ן, די אלע סארט זאכן וואס דו רעדסט דא, און דו האסט מיר געזאגט א זאך וואס איך האב געוואלט דעמאלטס טון, און כ'האב עס נישט געטון, ווייל וואס דו האסט געזאגט אז ווי לויפסטו אזוי שנעל? און דאס דארף מען אויך אכטונג געבן, א ביזנעס קען אונטערגיין נאר וועגן דעם. 100%, but איך וויל דיר זאגן אזויפיל, פאר וועם ס'איז די event איז נישט געמאכט געווארן. און ס'איז נישט, נעם עס נישט אין א שלעכטע perspective, ווייל איך וויל מאכן sure אז די מענטשן וואס קומען באקומען די proper value און חס ושלום נישט די פארקערטע. דאס איז געמאכט געווארן פאר מענטשן וואס זענען אין די stage פון growing, איך מיין צו זאגן זיי זענען נישט קיין נייע ביזנעס, זיי זענען שוין אפאר יאר אין ביזנעס, זיי וואקסן, זיי האבן staff, זיי האבן team members, זיי זענען אין די stage פון constantly hire ן, יא, זיי האבן די issues פון growth און scale, because מען האלט אין איין hire ן, מען ווייסט נישט וויאזוי צו hire ן, וויאזוי צו טון, די אלע content וואס מען לערנט אויס איז געמאכט פאר די stage. אויב ביסטו א business owner וואס גייט יעצט אריין אין ביזנעס, יא, און האסט נאכנישט קיין proof of concept אויף דיין פראדוקט, דיין סערוויס, אדער דו האסט נאכנישט קיין employees, אדער אפילו דו האסט צוויי דריי employees, but דו זעסט דיך נישט hire ן די נעקסטע שטיק צייט, דאס איז דיין staff און דו קענסט דיך א עצה, גייסטו נאך אלץ הנאה האבן פון די event, but ס'איז נישט געמאכט פאר דיר. Because זיי זיך זאכן רעדט מען פון וויאזוי scale ט מען, און וויאזוי וואקסט מען דיין revenue, וויאזוי וואקסט מען דיין margins, וויאזוי וואקסט מען דיין marketing. טאמער דער מענטש טוט real estate און ער האט נישט קיין marketing און ער האט זיך זיין portfolio און ער טוט דאס וואס ער טוט, גייט ער נישט אסאך ארויסבאקומען. ער גייט ארויסבאקומען knowledge וואס ער קען אוועקלייגן, און די זאכן גייט קיינמאל נישט אוועק פון די קאפ if you pay attention. But ס'נישט די ערשטע מקום וואס ער דארף קומען. דאס איז געמאכט געווארן פאר מענטשן וואס זיי פילן אביסל overwhelmed, זיי וואקסן, די ביזנעס גייט, ס'דא אזויפיל potential, כ'האב staff members, איך פיל אז איך קען ארויסבאקומען מער פון מיינע employees, איך צאל זיי שווערע געלטער, איך פיל אז זיי קענען טון מער, איך גיי hire ן מער די נעקסטע 12 צו 18 חדשים, איך וויל האבן א process, איך בין אריינגעפאלן מיט employees, איך ווייס נישט פונקטליך וואס גייט פאר, אלעס בין איך די bottleneck, איך קען נישט נעמען א טאג vacation, אלעס ווייסט מען, ווייל אלעס צופאלט, פאר דעם איז דאס געמאכט געווארן. So that's more or less. So איך געדענק נאך די גוטע צייטן פון LTB, און איך וויל נאך ענדיגן מיט דעם, וואס איז געשען טאקע? I guess ס'איז געווארן דעמאלטס זייט דעמאלטס א, דעמאלטס איז נאך נישט געווען אזויפיל events, היימישע events ביים היימישן ציבור. ס'איז געווען קיין איין event נישט. ס'איז אונז געווען די איינציגסטע event, און ברוך השם we brought in די קאנצעפט פון content, כשר'ע content פאר די היימישע עולם. ס'האט געמאכט א מורא'דיגע dent אין כלל ישראל, די אייבערשטער'ס הילף, מענטשן האבן געמאכט אסאך אסאך געלט און הרחבת הדעת במשך די content מ'האט אנגעהויבן צו ברענגען אין companies, אן א שיעור companies פון די אלע יארן וואס איך ווייס זענען געווען די culture, די setup איז געווען אזוי אנדערש, האט זיך אסאך אסאך געטוישט, און ברוך השם ס'לוינט אסאך, און ברוך השם איך באטייליג מיך מיט אסאך events, מ'פארט ארום די גאנצע וועלט, איך האב א פאדקעסט, איך לייג ארויס content, so ס'האט זיך גע change ט די medium וואס מ'דארף טון און וויאזוי מ'דארף טון, אפשר איין טאג וועט מען עס צוריק ברענגען, but יעצט פיל איך אז איך try צו ברענגען content וואס איז נאכנישט דא, די leaders forum און די מינע content געשענט נישט און נישט דא אין די גרויסע פארנעם, עס מוז ווערן געטון אויף א קלענערע setup. און מענטשן פרעגן מיך א question זייער אסאך מאל, איך הער דיין content, איך זע דיין content, איך ליין דיין content, ברוך השם אסאך followers, און א שכוח פאר דיך, דו לייגסט אסאך מאל ארויף די פאדקעסט און די content וואס ווערט ארויסגעלייגט, יא? גייט דאס זיין די זעלבע מין conversation, איך אליין בין א guest אויף different podcast, גייט עס זיין די זעלבע content ווי דו share סט, און עס איז א גרויסע טעות וואס מענטשן מאכן, because דאס איז א workshop, א workshop מיינט ס'איז א structured content א גאנצן טאג, די slide presentation וואס איך teach במשך דעם טאג איז 168 slides, און דאס איז content וואס גייט פאר פאר א business owner וואס מען גייט דורך פון צופרי ביז ביינאכט, מען נעמט some breaks, רואיגע breaks, מען נעמט א lunch, איך רוף עס אן, דאס איז א טאג וואס דו נעמסט צו ארבעטן אויף דיין ביזנעס instead of אין דיין ביזנעס. Take a day to work on your business versus in your business. מען דארף זיין גוט אויסגערוהט פאר אזא, וועלכע טאג אין די וואך איז עס? כ'מיין אז ס'איז דינסטאג אויב איך געדענק גוט. Okay, מען דארף זיין גוט, אבער די מעלה איז. איך וועל דיר זאגן איין קלייניגקייט פאר because עס ווערט שפעט. איך וועל זאגן אזויפיל, מענטשן פרעגן אייביג וואס מאכסטו נישט א זונטאג? יא, וואס מאכסטו א זונטאג? איך בין נישט אזוי זיכער, זונטאג איז דא מענטשן וואס זענען דווקא נישט גוט. פאר א business owner זאג איך אים אייביג, דאס גייט זיין די ערשטע טעסט אז דו גייסט דיך prepare ן, דו גייסט זאגן פאר דיין טיעם אז די וואך גיי איך פעלן א טאג ווייל איך גיי ארבעטן אויף די ביזנעס. לייגט א auto responder אז איך גיי נישט זיין available. יא, מען גייט האבן breaks, מענטשן האבן emergencies, מען גייט האבן breaks, מען גייט האבן א גוטע lunch, די אלע זאכן שטעלט מען שיין צו, די OJBA שטעלט אייביג שיין צו. אבער דאס איז דיין ערשטע טעסט צו זאגן, you know what, איך וויל מיך ארויסנעמען פון די zone וואו איך בין, איך וויל קענען נעמען א טאג, וואס טוסטו? גייסט נישט פארברענגען, דו גייסט ארבעטן אויף דיין ביזנעס. א מענטש זאל נישט קענען טון דאס פאר זיין ביזנעס, דאס איז די ערשטע step וואס דו דארפסט try ען צו accomplish ן. Beautiful, beautiful. So איך קען אננעמען א מינוט, ס'גייט זיין ווי? וועלכע געגנט? כ'מיין ס'גייט זיין אין בארא פארק, איינע פון די halls, א שיינע פלאץ, און א business center וואס ער שטעלט צוזאם, איך קען נישט די פונקטליכע details, מיילעך און די OJBA team ארבעטן אויף דעם, וואס איך גלייב אז ס'וועט זיין א link דא און מ'קען רעדן צו זיי, זיי האבן א WhatsApp מיט אימעיל מיט א website ווי מ'קען זיך register ן, זיי נעמען care פון אלע די logistics פון די event, but איך קען זאגן אזויפיל, פארשטייט זיך וואס מ'דארף טון, דארף מען האבן סייעתא דשמיא, אן סייעתא דשמיא ארבעט גארנישט. אבער מען בעט דעם אייבערשטן אז מען וויל אריינלייגן די אורות זאלן קענען חל זיין, דארף מען קענען אריינלייגן די השפעות. און איך ענדיגן מיט א גוט ווארט, אזוי ווי דאך יעצט זעמער דאך אין די שבועות תקופה. כ'בין אמאל אריינגעגאנגען צו סקווערע רבי פאר אן event וואס כ'האב געמאכט אין סקווער פאר business owners, כ'בין אריינגעגאנגען צום רעבן פארדעם, דער רבי האט געזאגט, ס'איז געווען אויך אזא תקופה, האט מיך דער רבי געזאגט אז ס'דא א בני יששכר, אז פארוואס איז מען מקריב די עומר פאר שבועות פאר מתן תורה, אז כדי די אידן זאלן קענען האבן הרחבת הדעת בשעת מען לערנט און לערנען בתוך שמחה, דארפן אידן האבן פרנסה. so די גאנצע event טוט מען כדי אז אידן זאלן האבן פרנסה, פארוואס דארף א איד פרנסה? האבן הרחבת הדעת, האט הרחבת הדעת טוט ער מצוות און מעשים טובים מיט לימוד התורה און מחנך זיינע קינדער, דאס איז וואס אונז דארף מען דא, אונז try מיר נישט צו מגשם זיין די לעבן, מען try ט צו מאכן די גשמיות זאלן נעמען ווייניגער קאפ, ווייניגער צייט אין דיין קאפ אז זאלסט קענען focus ן אויף א עכטע אידישע לעבן. Beautiful, beautiful. שכוח מעני, שכוח פאר מיילעך. זאלטס אלע האבן אסאך הצלחה סייעתא דשמיא. גרינגערהייט. און אויב דיינע צוהערערס הערן דאס אויס אז דו ביסט א business owner אדער אפילו דו ביסט א ספק צו דו belong סט דארט, reach ארויס צו די OJBA team, האב עס א שמועס מיט זיי און זע, און אדרבה, אויב דו belong סט דארט, belong סטו דארט, אויב דו belong סט נישט דארט יעצט, קען זיין אויף א תקופה שפעטער, זיי גייען דיך זאגן, because דאס איז נישט אן event וואס איז געמאכט געווארן פאר די המון עם, דאס איז געמאכט געווארן פאר א certain פלאץ ווי דו ביסט מיט דיין ביזנעס. הצלחה מיט סייעתא דשמיא, שכוח. אמן אמן, זיי געזונט. אלפא.